mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda ngataken bujur kita tetap man Tuhan. I bas Ia nemani kegeluhenta, tetap denga dat kita gegeh ras kemalemen ate nggeluh ras Dibata. E maka mari i bas kesempaten enda, mari ka radu ras kita mpesikap bahkan enda membenahi si man pekenan kai enda guna ipeseh i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope denga si renungken kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan ertoto kita. Iendesken kami geluh kami man bandu, Tuhan. Arah pimpinen KesahNdu si Badia seh maka kami ngasup ngerenungken bahkan nuriken kebenaren kataNdu. Ajari kami, Tuhan. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus, reh kami ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sibuka Kitab Kejadin pasal 12, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 3, kata enda iogeken kami man banta kerina. Dibata ndilo Abram. Nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu, kade-kadendu ras rumah bapandu, jenari laweslah ku negeri si Kutuduhken man bandu pagi. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e me pagi jadi sada bangsa si mbelin. Kupasu-pasu kam, janah Kubahan terberita gelarndu, gelah arah kam nterem kalak dat pasu-pasu. Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, tapi Kusumpahi kalak si numpahi kam, janah erkiteken kam Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa." Endam palas kata Dibata sebagai renungenta, janah tema si ipeseh man banta i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda emkapen jadi pasu-pasu. Salam sehat, mejuah-juah man bandu kam kerina kekelengen kami. I bas minggu enda, tema si ipeseh man banta enda jadi pasu-pasu. Enda kata-kata yang sangat familiar kal rusur sibelasken. E maka i bas sada ungkapen lagu, "Hidup ini adalah kesempatan. Pakai aku, Tuhan, gelah banci jadi pasu-pasu." Enda sada keinginen gelah banci i bas kegeluhenta kerinana. Kita bersedia, Tuhan memakai kita, Tuhan membenahi, membekali kegeluhenta, gelah kita banci jadi pasu-pasu. Tapi i bas si e kerinana, i bas keinginenta ngaloken bahkan jadi pasu-pasu, tentu tidak terjadi secara alamiah begitu saja. Tapi kerina enda butuh proses si banci siikuti, rikutken uga Dibata negu kita, bahkan memimpin kita, gelah kita bisa menerima berkat dan memberikan berkat. Sada hal si ingetken i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda erpalasken kata enda ndai kekelengen ni Tuhan. Di sini ada perintah yang harus dijalankan oleh orang yang sudah Tuhan pilih, yaitu Abram. I bas perintah si ibereken Dibata man Abram, nina Tuhan man Abram, "Tadingkenlah kutandu." Tentuna i bas kuta inganta tading, i je sima-simanta nggeluh, je temanta meriah, ras kenyamanan e tentu enggo mengikat kita. Tapi i bas meriah siakap enggo tading i bas ingan e bagi Abram ndai, harus dia bersedia meninggalkan apa yang dia miliki. La terjeng keluarga, tapi kutana. Bahkan harta benda yang dia miliki juga harus dia tinggalkan semuanya. Ini bukan masalah yang gampang. Melala nge kalak la bersedia mengubah kehidupan yang baru karena sudah terlalu nyaman dalam kehidupan yang lama. Tapi kalak si ipilih Tuhan, yang disuruh oleh Tuhan seperti Abram, harus bersedia meninggalkan apa pun yang dia miliki untuk mengikut perintah yang diberikan kepada dia. Enda perlu sigumulken, ula hanya pasu-pasu ngenca rusur sipindo man Tuhan, tapi untuk bisa menjadi berkat, harus kita menerima berkat dari Tuhan. Dan berkat yang kita terima itu harus kita jalani dulu prosesnya, baru ada berkat Tuhan yang menyertai kita. Uga prosesna e harus bersedia meninggalkan apa yang kita miliki, apa yang kita anggap itu memberikan sukacita bagi kita, apa yang kita anggap itu membanggakan bagi kita, apa yang kita anggap membuat kita bahagia dan nyaman ketika kita miliki satu hal tersebut. Bersedia kita meninggalkan. I bas kai si ikataken Dibata man Abram ndai, tadingken e kerina. Tapi Tuhan tidak asal-asal memberi perintah. Di balik perintah yang Dia berikan kepada Abram, ada janji yang Dia sampaikan kepada Abram. Kai janjina? Mari kita melihat kembali, erpalasken kata enda. Nterem Kubahan sinursurndu, janah e pagi jadi bangsa si mbelin. Janah i bas bangsa si mbelin e maler pasu-pasu Tuhan. E langa titik e, koma denga. I bas bangsa si mbelin yang Tuhan akan janjikan kepada Abram, bukan berarti ketika dia meninggalkan itu langsung terlihat janji itu dia terima. Tapi proses dia jalani. Proses pimpinan Tuhan si nemani ia, mengalahkan egonya, mengalahkan hati nuraninya, mengalahkan apa yang membuat dia ketakutan dan ragu, iman yang berbicara atas dirinya, sehingga dia mau mengikut apa yang Tuhan janjikan dan perintahkan bagi hidupnya. E lebe kerna kegeluhen kalak si atena jadi pasu-pasu. I bas si e tentuna sada hal nari si ikataken Tuhan bagi kata kami ndai ini belum titik. Masih ada juga janji Tuhan kepada Abram, "Kupasu-pasu kalak si masu-masu kam, janah Kusumpahi kalak si numpahi kam, janah Kupasu-pasu kerina bangsa-bangsa erkiteken kam." Berarti Abram sebagai sumber berkat yang sudah Tuhan janjikan dan perintah yang Tuhan berikan kepada Abram menjadikan orang lain juga mendapatkan berkat dari orang yang Dia utus menjadi berkat itu sendiri. Abram. Rikutken kata enda tentuna kekelengen ni Tuhan. Sada hal si banci enda mbages siukuri. Saya mau menjadi berkat Tuhan. Bagaimana saya hidup sebagai orang yang bisa menjadi berkat? Enda sada perenungen bages man banta kerina. E maka i jenda tentuna adi sioge ka pe Matius 5 ayat 16, ketika Yesus memberikan khotbah di atas bukit kepada orang banyak. Bagaimana orang yang datang kepada Yesus? Yesus memberikan motivasi kepada orang yang datang kepada-Nya agar hidup mereka bertanggung jawab dan memotivasi orang-orang banyak tersebut agar mereka memiliki cahaya yang berguna untuk orang lain, tapi bukan memiliki satu cahaya untuk dirinya sendiri, tapi hendaknya menjadi terang bagi orang lain. Enda me salah sada kita erguna man kalak si deban. Uga cara geluhku maka banci aku bagi kalak si enggo ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari, kegeluhen si ernanam ras si berdampak man kalak si deban. Tentuna enda adi sikaji terdauhen uga enda ernanam ras berdampak. Yesus mengingatkan kita di dalam Matius pasal 5 enda ndai. Kai si lit bas kita, itu semuanya adalah titipan Tuhan yang bisa Dia titipkan itu kepada kita, banci rejeki kalak pe arah kita titipken Tuhan, ras si debanna melala kal pemere Tuhan man banta. Tapi ketika kita menerima berkat Tuhan itu, ingat, itu bukan milik kita sendiri. Sama seperti Tuhan menitipkan berkat kepada Abraham, tapi semua orang percaya menerima berkat dari seorang yang percaya kepada Tuhan. E maka i bas paksa enda kekelengen ni Tuhan, cara kita hidup adalah sebagai barometer ras daya magnet untuk menarik orang hidup dan dekat dan datang kepada Tuhan. Itulah kehidupan orang yang menjadi berkat. Jadi sikap kegeluhen enda, sikap kegeluhen e ningen la terjeng kata-kata, perbahanenta, apa yang kita miliki, kengasupenta, semua itu sebagai barometer untuk menyatakan kita bisa menjadi berkat kepada orang lain. Ras perlu si inget i jenda, Abraham saluran berkat kepada seluruh orang percaya. Kita pe banci ipake Tuhan bage. E maka, jadi pasu-pasu kita ibahan Tuhan, gelah arah pasu-pasu si berekenNa e man banta, kita menerima berkat dan kita bisa memberikan berkat kepada orang lain. Bagem kegeluhen si ernanam ras si berdampak e. E maka i bas diskusinta i bas minggu enda, lit dua si jadi perenungenta i jenda, emkapen sada iogeken kami. Turiken pengangkanndu kerna ogenta jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Seperti Abram. Abram bisa jadi pasu-pasu man kalak si deban, kalak si nterem, karena dia patuh dan mengikuti perintah Tuhan. Janji Tuhan, jaminan kehidupan dia. Perintah Tuhan si iikutkenna e, talukenna logikana, keinginenna, bahkan kerina si banci enda erbahanca ia ragu ataupun bimbang. Kerina e miser i bas ia nari, tapi si ringan i bas pusuhna adalah, kalau Tuhan yang menyuruh, pasti Tuhan akan urus dia. Tuhan yang mengutus, Tuhan yang mengurus. Endam ia igejapken Abram. Jadi perenungen man banta arah penungkunen si nomor sada enda, e mekapen, tidak ada keraguan ketika Tuhan menyuruh kita untuk berbuat, apalagi menjadi berkat bagi orang lain. Pasti tidak akan disia-siakan. Si nomor dua, adi Dibata ndilo Abram ribun tahun si lepas, kai kira-kira hubungenna ras pendilo Tuhan man banta sekalak si erkiniteken genduari enda? Hubungannya pasti sangat erat sekali. I bas kegeluhenta sebagai kalak si erkiniteken, i bas kita ndalani kerina pendahinta, gegeh daging kulanta, semua itu ada penyertaan Tuhan yang kita terima. Ketika Tuhan menyuruh kita melakukan satu hal, amin pe e megati di luar logikanta, tapi kita sering sekali dipanggil Tuhan untuk menyatakan kuasa-Nya atas kehidupan kita dan orang lain. Dari kemampuan kita ras si lit bas kita, selalu Tuhan pake diri kita ras seisi jabunta, bahkan kinilitenta, jabatenta untuk menyatakan Tuhan itu bagi orang lain. Jadi pendilo enda, uga kita menyikapisa. Kalau kita rindu menjadi berkat kepada orang lain, kalau kita rindu menerima berkat dari Tuhan, jangan pernah menolak kehendak Tuhan atas hidup kita. Jangan pernah negosiasi antara keinginanku ras keinginan Tuhan. Tapi perlu kita memberi diri seperti Abram tadi. Dia rela meninggalkan apa yang dia miliki untuk mendapatkan pemberian Tuhan yang lebih daripada apa yang dia miliki akan dia terima dari hidupnya. Dan banyak orang lain diberkati oleh kepatuhan Abraham. Kita pe bage i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man bandu kam kerina kekelengen kami. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo irenungken kami. Tambahi enda tole gelah erguna i bas kami makekensa, i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus. Kami ertoto ras erpengarapen man baNdu. Amin.